tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu jälgijatele, vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame siis tema tundeid. Tegelikult vaatame ikka eelkõige sinu tunded tema vastu, tema tunded sinu vastu, mis on, mida teie eeldaksite või sooviksite temalt, võtame, mida teie sooviksite temalt ja mida soovib tema teilt ja mis on teie vahel. Vaatame täna sedasi. Teen seda ühe ladumise näol, seega tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Kui teil on soov personaalseks ladumiseks, võite siis alati mulle kirjutada. Email on teile nähtav, nii et võtke julgelt ühendust. Samuti on mul pakkuda teile võimalust oma emotsioonidega lähemalt tutvuda, ehk siis sellisel näol, sellisel viisil, et te hakkate neid päriselt oma kehast siis vabastama füüsiliste kogemuste näol. Ja see emotsionaalsete laengute vabastamine kehas toob teie ellu siis palju rohkem rõõmu, kergust ja vabadust. Ja kui me oleme juba piisavalt oma emotsionaalseid laenguid siis kehast vabastanud, siis te liigute aina enam ja enam oma tõelise armastuse oleku suunas ja te tunnete ja tajute rohkem armastust ka iseendas. Sest kui sa oled tõelises armastuse olekus, siis su keha ja meel hakkavad loomulikult muutuma. Te ei pea sinna mitte midagi tegema ise. Te lihtsalt ei pea mitte midagi tegema, kui ainult oma laenguid puhastama. Ja su keha ja meel hakkavad loomulikul viisil muutuma. Sa ei pea selleks midagi pingutama, vaeva nägema, mingisuguseid harjutusi lõpmatuseni tegema, oma meelt majandama, sest sa muutud selleks tundeks, mida sa koged. Ja see tunne, see armastav tunne tekib sinu sisse, see keha ja meele loomulik muutumine hakkab sinus toimuma, kui sa vabastad oma neid kinni jäänud sagedusi kehast. Ja see on tõde. Kui inimene elab siis nii-öelda nendes madalates sagedustes, hirmus, stressis, mures, vihas, see ju loob ilmselgelt kehas pinget, raskust, haigusi ja tasakaalutust. Aga kui inimene hakkab elama armastuses, rahus ja tänulikkuses, siis keha resoneerub selle uue sagedusega ja hakkab loomulikult tervenema. Sest tegelikult meie keha sagedus ongi tegelikult armastus, rahu, tänulikkus ja selline kergus. Ja see ei ole üldse mitte kuidagi mingil moel nagu sunnitud olek. Et täpselt samamoodi need tänulikkuse praktikad. Ma ei ütle, et seda ei võiks teha ja võib-olla mõnel inimesel aitabki. Ja ega iga asi on millekski või kellegile sel hetkel vajalik. Aga kõige lihtsam ja puhtam viis on liikuda siis sellisesse tänulikkusesse, armastusse ja rahuseisundisse ongi läbi oma emotsioonide vabastamise. Ja kui te hakkate oma emotsioone vabastama, toimub siis nii-öelda see loomulik tervenemine ja muutused, mida te võite hakata järk-järgult siis märkama, mis ei jää märkamatuks, sest muutused hakkavad toimuma teie kehas ja füüsilises välismaailmas, mida te hakkate märkama. Sinu nii-öelda need tajud tervenevad, ilu, värvid, loodus ja muusika tunduvad sügavamad ja elavamad. Sa märkad juba väiksemaid detaile, mida varem ei pannud tähele. Sinu keha võib hakata muutuma
loomulikult. Nii et sa selleks mitte midagi ei tee otseselt. Su kaal võib langema hakata ilma pingutusteta, sest sa ei hoia enam kinni emotsionaalset raskust, mis varem väljendus siis füüsilises kehas. Ja täpselt sama nii ongi, et kõik need ülesöömised, näksimised, ülekaal tuleb sellest, et meil on palju emotsionaalseid laenguid meie kehasse nagu justkui ladestunud. Ja see loob meis sellise ohvriseisundi. Ja tihtipeale siis me leevendame oma emotsioone, mida me ei taha siis tegelikult tunda, ehk siis me surume need alla läbi söömise, näksimise ja siis me mõtleme, miks ma ei suuda seda söömist lõpetada. Sa ei suudagi seda söömist lõpetada sellepärast, et sinu emotsioonid on teie kehas nagu kinni ja sa pead nagu selle vabastama. Et muutus saaks nagu loomulikul viisil ja lihtsalt toimuda ja kaalulangus ka ei ole mingisugune probleem, kui te hakkate oma emotsioone vabastama. Mina võtsin kaalust alla 10 kilo, ma ei tea, 2-3 kuuga või. Mul on nagu kaal, tegelikult mul on nagu selline kaalulangused ja tõusud täpselt vastavalt olid sellise emotsionaalse laengu pinnalt siis, kas langes või tõusis. Et ma sain täpselt aru, et minu kaalutõusud olid seotud siis minu emotsionaalse seisundiga ja mida rohkem oma kehast neid emotsioone siis vabastasin, seda loomulikul viisil hakkas minu kehakaal langema, igasugused näksimised ja selline vajadus kadus ära või siis ma puhastasin seda, kui tekkis vajadus. Aga otseselt mina ei puhastanud selle eesmärgiga, et kaalu langetada, vaid minu sügavam ja põhjalikum eesmärk oligi liikuda selle vabaduse suunas, mida ma siis siiani veel teen, sest me ei jõua kunagi lõpp-punkti, sihtpunkti, vaid see on selline imeline teekond imeline teekond, kus sa avastad ennast aina uuesti ja uuesti ja oma sügavamaid kihte endas, milleks sa oled võimeline ja mida sa oled võimeline tundma ja kogema. See on nagu imeline ja siin tuleb neid tõuse ja mõõnasid, siin tuleb selliseid teadlikemaid momente ja siis ka unne vajumist jälle, aga siis te jälle ärkate ja teadvustate ja jälle liigute nagu kõrgemale tasemele. Ja see on tegelikult ilus teekond. Vahest tekib kärsitust, aga siis sellega jälle tuleb puhastada. Elu toob nagu justkui me nagu ise projitseerime ellu neid sündmuseid ja olukordi, mis meie enda sees on, et me saaksime need jälle vabastada. Ja iga kord, kui miski tuleb, siis võta seda tänulikkusega vastu, seepärast et sellega sa saad jälle, see, mis nii-öelda on negatiivne, sellega sa saad vabastada jälle oma laenguid kehast. Ja kehakaal on siis tõesti seotud siis emotsionaalsete pingete ja laengute ja see emotsionaalne pinge on su kehasse nagu laiali valgunud, aga see tuleks siis vabastada ja siis hakkavad juba loomulikult asjad liikuma selles suunas, et su kehakaal hakkab langema ilma selle nimel pingutamata, seepärast et tihtipeale me ju majandame oma energiat ja sunnime ja surume ennast mitte sööma ja näksima ja nii edasi. Olen ka mina selles teekonnas olnud, küll mul ei ole nagu mingit meeletut ülekaalu olnud, aga ülekaal ikkagist oma pikkuse, oma vanuse ja oma keha kohta. Et minul tekkisid jah need ülekaalulised momendid just emotsionaalse pingega. Ja kui tekkis jälle mingisugune
leevenemine siis jälle kehaga langes ja siis jälle tõusis. aga jaa, see selleks. Et ka see nagu väljendub siis teie füüsilises kehas ja samuti sa ei jää enam nii kergelt haigeks. Armastuse ja tasakaalu seisundis on immuunsussüsteem tugevam, sest stressi ja sisemist pinget pole enam nii palju. Et kui sa liigud, kui sa puhastad ja puhastad, vabastad, siis sinu immuunsussüsteem tugevneb. Ja samuti sinu energia on kergem ja vabam. Sa tunned end füüsiliselt kergemana, sest sa ei kanna enam endas mineviku raskust ega negatiivseid emotsioone nii palju. Et iga kord, kui sa puhastad ja puhastad, siis iga kord tekib mingisugune väike vaba ruumike sulle juurde sinu kehas. See on tuntav. Ja tegelikult muutud sa iga korraga siis aina rohkem ja rohkem selleks sageduseks, mida sa siis koged. Kui su põhienergia on armastus, rahu ja tänulikkus, siis kogu su keha ja meel hakkavad seda kiirgama. Sa pole enam ainult selle tunde kogejaks, sa oled see tunne ise. Ja elu sinu ümber näitab sulle täpselt seda, mida sa sisemiselt koged. Ja kui sa elad armastuse sagedusel, siis see muutub külluseks igas aspektis, igas eluvaldkonnas. Absoluutselt. Ja sinna armastuse sagedusse me liigume siis läbi emotsionaalsete laengute puhastamise. Ja see on kõige lihtsam ja kiirem viis, et te võite neid praktikaid teha, neid tänulikkuse praktikaid ja üles kirjutada ja iga hommiku midagi, ma ei tea, ilusat peegli ees endale öelda või mida iganes. Aga kui sa vaatad ikka peegli ees endale otsa ja sa ei tunne endaga rahulolu mingil põhjusel, siis läheb ikka kole kaua, kole nii-öelda nende ütleme nii-öelda piltlikult öeldes kole kaua aega ennem kui sa jõuad siis nii-öelda sellisesse seisundisse, kui sa võtad ja aktsepteerid midagi endas, võtad omaks. Aga kui me puhastame selle emotsiooni, mis ei lase nagu seda omaks võtta, siis see võib võtta sekunditest pool päeva või paar päeva, mis iganes. Aga aeg ei ole siin oluline, sellepärast et kui me oleme terve elu sellega silmitsi seisnud ja selle käes vaevelnud, mis iganes see probleem meil on, siis ma ütleksin, et see paar päeva või pool päeva või see on ju lausa imeline, et nii on. Ja kellel on soov siis oma emotsioonidega tegelema hakata, esialgu ta võib tunduda siis selline praktika ja tegelemine ja sellele nagu rohkem tähelepanu pööramine ja pühendumine. Sest kui te hakkate sellega tegelema, siis need laengud tulevad esile ja te peate neid vabastama. Mitte ei pea, aga võib-olla tundub nagu kohati nagu natukene ebamugav ja emotsioonid ongi ebamugavad, kui te olete tähele pannud läbi aja, läbi elu seda. Ja sellepärast me surumegi neid alla, sellepärast et me ei taha neid kogeda ega tunda. Ja ta algul võib-olla tundub siis natukene selline ebamugav või siis kellele ei tundu ebamugav, see oleneb täiesti. Et minule polnud see kunagi ebamugav, see pakkus rõõmu, iga laeng või pinge, mis esile kerkis, siis kohati ta on nagu rusuv ja raske. Seepärast, et see emotsioon ei ole ju lõpus. Emotsioon, see laeng, see negatiivne tunne sinu kehas ei ole ju tegelikult tore. Aga kui sa vaatad selle pilguga, et ohoh, vägev,
nüüd tuli see emotsioon esile või mis iganes pinge jälle minus esile kerkis, vahest ma isegi ei pannud sellele nagu silti külge, sest ma ei osanud seda põhjendada, ma ei teadnud, millest see tuleb või siis teadsin, millest see tuleb, aga ma ei teadnud, mis ta täpselt on, kas ta on kurbus või viha või mis iganes. aga ma olin nagu selle eest väga tänulik, sellepärast et tänu sellele emotsiooni lõpule tundmisele läheb mul jälle kergemaks ja see kaob. Või siis järgmine kord on see lihtsalt niivõrd nõrk, et nõrgenenud, et järgmise korraga juba kaob ta täielikult. Et see on nagu samas mulle nii põnev ka olnud ja iga kord sa tunned või mingi aja tagant sa tunned seda muutust, sa tunned rohkem rõõmu, sa tunned rohkem sära enda seest välja kiirgamas, sa oled rõõmsam, sa oled lõbusam, isegi kui sul tulevad need dramaatilised või rasked keerulised ajad, mis su nii-öelda ego ütleb, et nad on dramaatilised ja keerulised ja sa peaksid neid hakkama lahendama, siis tegelikult seal kõrval sa suudad tunda ikkagist rõõmu. Et näiteks sellise hülgamishirmuga, eks ju, kui inimesel on hülgamishirm või selline hirm üksi jäämise ees ja ta nagu paaniliselt soovib endale nagu partnerit või suhet, siis isegi kõige keerulisemas situatsioonis, mida sa parasjagu läbi elad, võib-olla mingisuguse suhte näol, mis toob sinus esile selle hülgamishirmu või kaose sinu sees, see inimene, sest see inimene ei ole süüdi mitte milleski, vaid tema nagu tuleb, ma ise nagu projitseerin või loon selle inimese enda ellu, et ta saaks minu neid punaseid nuppe vajutada, et mina siis oma emotsioonid nagu puhastada saaks ja vabastada saaks. Et isegi kui tekib selles seisus või olukorras selline kaootilisus või kaos või samas tunned seda nagu raskust, siis sa tunned selle raskuse lõpuni ja see kaob ära mingiks hetkeks, et ta ei ole nagu püsiv hommikust õhtuni ja õhtust hommikuni, eks ju. Et võib-olla algul, kui neid laenguid on väga palju ja see triggerid on väga järjest tulevad teil, siis on natuke rohkem tegemist, aga mingi aja jooksul te tunnete ja näete, et ka selle nii-öelda ego arvates kõige raskema olukorra kõrval ma suudan tunda ikkagist rõõmu ja sära ja näen asju ja kaotan ennast ilusatesse olukordadesse ära, vahest lähed välja ja jäädki midagi vaatama või imetlema ja sa oledki tegelikult teadvuse seisundis, armastuse seisundis. Kui sinu ümbert kaob kõik muu ära, see nagu see jutuvadin, see minevik, see tulevik ja see praegune olukord, kus võib-olla mõistus tahaks sulle mingisuguseid lugusid jutustada, siis sa vaatled hetkeks midagi nii lummaval pilguga või sa oled nii lummatult milleski, näiteks päikesetõusust või päikeseloojangust või ma naudin alati, kui need hakid lendavad, kui on nagu kerge mõnus tuuleke väljas, selline nagu kõvem tuul, siis hakid lendavad väga huvitaval viisil, nende lendamine ja põiklemine on väga järsk ja kohati ka madal ja ma nagu lihtsalt olen sellest lummatud. Ma olen lummatud loodusest, ma olen lummatud mingisugusest teatud, kui mu pilk nagu jääb millelegi pidama, siis sa oledki kadunud. Siis sa oledki tegelikult selle teadlikkuse või teadvuse seisundis ja armastuse seisundis. Sa oled kohalolekus. Ja tegelikult inimese loomulik olek ongi kohalolu. Mitte ma ei mõtle, mis toimus minevikus ja mitte ma ei mõtle, mis tuleb tulevikus, vaid ma naudin praegust hetke siin ja praegu ja võtan sellest kõik täielikult 100%, kui mitte 150 või 200. et see on neid seisundeid te hakkate nagu kogema aina enam ja enam ja enam.
ja, ja need suured hirmud ja kaootilised mõtted ja mured ja stressid, mis teid enda alla tihti matavad, need vähenevad järk-järgult. Ja mõnel võibki toimuda väga kiire ja järsk kasv või siis mingit laadi ärkamine, aga samas ta nagu liigub nagu unne tagasi. Aga kui ta on juba selle maitse suhu saanud ja tal on see ärkamine toimunud või te tunnete äratundmise te tunnete nagu mingit tõmmet või äratundmist siin minu jutus, siis tegelikult te liigute, te nagu tegelikult liigute selle vabaduse suunas, aga lihtsalt siin võib olla neid hirme ja ärevust ja emotsioone ja laenguid nii palju, et teil toimub väga nagu selline aeglane edasiliikumine või siis kes nagu enesearengu teed käivad väga paljud inimesed siis läinud seda teed pidi, seepärast et nad tunnevad oma elus rahutust ja ei tea, mida teha või kuhu suunas liikuda või mis on nende teekond, siis nemad ka tegelikult alateadlikult siis tegelikult otsivad seda rahu, seda armastust, seda tingimusteta armastust, mille suunas me tegelikult kõik liigume. Aga kes siis rohkem, kes siis vähem, kes tunneb rohkem tõmmet, kes vähem tõmmet. Et need, kes tunnevad siis minu videodes ka seda tõmmet või äratundmist või tajuvad, millest ma räägin, isegi kui te aru ei saa, aga tunne on nagu oleks õige jutt, siis teil on tõmme sinna ärkamise suunas. Tegelikkusesse liikumine, armastusesse liikumine, teadvusesse liikumine. Et see on meie selline puhas teadlikkus ja ärkamine. Nüüd läks juba päris pikaks, et igal juhul, kui on soov, siis alati on võimalus pöörduda jällegi taaskord minu poole siis või on see võimalus alati ka mujale pöörduda et ei pea tingimata minu poole pöörduma, aga teadke, et kui te tegelete oma emotsioonidega, esmalt tundub see tegelemine, pärast toimub loomulikult, sest see ongi meie loomulik olek. Emotsioonile oma kehast loomulikul viisil läbi lasta, mitte neid kinni mätsida või pakendada kuskile alateadvusesse, siis see võimalus on. Nii et siit siis tuli teile pikk sissejuhatus, aga teil on võimalik ka see vahele jätta ja liikuda otse kohe siis nii-öelda ladumise juurde või energiate tšekkamise juurde. Vaatame siis teie energiat üles ja vaatame, mida tunnete teie, mida tema, mida soovite teie temalt ja mida soovib tema teilt ja mis on teie vahel. Nii. Kellel on personaalse kaardiladumise soov just täpselt sellisel kujul saada seda ladumist nii-öelda, siis see on ka võimalik, et alati võite küsida või siis ära mainida, siis ma tean, mis kujul te seda ladumist soovite. Et jah. Nii, mida tunnete teie tema vastu? Mida tunneb tema teie vastu, mida soovite teie temalt, mida soovib tema teilt ja mis on teie vahel. Siin on nüüd kas väga tugev transformatsioon
teie vahel toimumas mingisugune uuenemine või siis mingisugune lõpp. Transformatsioon siis läbi transformatsiooni toimub siis, seda võib ka võtta, noh jah, et kas siis toimub täiesti mingisugune uuenemine selles suhte tasandil, mis varasemalt on olnud, toimub uuenemine, transformatsioon või siis suhe lõpeb, katkeb täielikult. Nii, mida tunnete teie tema vastu? Et siin on nagu sellist usaldamatust ja samas ka teie enda hirmu. Teil on usaldamatus selle inimese vastu kuidagi, kuigi te olete väga kütkestatud temast. Temast olete väga nagu vaimustuses, ütleme siis niimoodi, ta on teie jaoks väga kirglik, ligitõmbav, väga selline sarmikas, seksuaalne ja väga selline julge ja enesekindel sauade kuningas ja teil on temaga mingit laadi soovid või unistused. Aga mida ma näen, on siin see, kas teil on tema suhtes usaldamatus, et te kardate, et ta nagu valetab või vassib või hiilib, või siis teil võib olla endal ka selline hirm nagu kaotuse ees või et need unelmad või soovid ei täitugi. Et hirm selle suhte kaotuse ees, nagu siin on seda näha, ja hirm oma positsiooni kaotuse ees võib-olla selles suhtes. Aga kui me vaatame nüüd seda mõõkade 7 ja tähe kombinatsiooni, siis tegelikult need hirmud või need kahtlused tekivad, need on teis endis olemas. Need on teie sisemus, mis siis tema siis tuleb ja näitab neid teile. Et te võite nagu seostada teda selle olukorraga, aga tegelikkuses see tuleb minevikust, teie enda sees olev energia, mida tema siis näitab teile. Et millega teie peate siis tegelema ja mida see loob selle transformatsiooni teie energias. Et sest täht näitab alati, et mineviku pagas tuleb selja taha panna just armastuse teemadel, sest et midagi te kannate siin. Et alles siis saavad teie unistused ja soovid teoks, sellepärast et siis ei ole nagu see negatiivsest potentsiaalist või sellisest puudusest loodud, vaid see puudus tuleb ära likvideerida siin, see pagas tuleb maha panna, need hirmud tuleb vabastada, et saaks toimuda teisse transformatsioon ja muutus, et te saaksite luua siis tervemaid suhteid või siis seda suhte dünaamikat muuta ja transformeerida. Mida tunneb tema teie vastu? Tegelikult ta näeb teis ideaalset partnerit, no siin on ju, näed, nagu see on nagu vastastikune kõik siin, et teie vahel võib-olla ongi selline nagu väga tugev kirg üksteise suunas, et teie tunnete tema suunas kirge, tema tunneb teie suunas kirge, et ta näeb teis väga sellist seksuaalselt ligitõmbavat, enesekindlat, julget naisterahvast, kes ei kohku nagu justkui tagasi millegi ees. Aga siin on nagu mingisugused tsükli muutused toimuvad, võib-olla ta mõtleb ka selles suhtes või tunneb selles suhtes, et võib-olla nagu saatus on määranud meid kokku või kas ta usub või ei usu seda, ma ei oska öelda, eks ju, et aga ta tuleb nagu pigem selliste väikeste pakkumiste või ettepanekute või vestlustega teie suunas, et ta ei tee midagi suurejooneliselt, mingit väga suurt muutust ei toimu nagu siin. Küll aga teie vahel, teie koos nagu kas te nagu seda üksteisega arutate või mitte või mis iganes, aga teie energiat, kui kokku saavad või
või on kokku saanud juba niikuinii, siis see transformeerib teie siis sagedust, teie elu muutub. Et teie nagu koos olemine on muutnud nii tema maailmavaadet, pilti kui ka teie maailmavaadet ja pilti. Ta loob mingisuguseid selliseid situatsioone või lükkab või surub teid, võib isegi tunda, et selline surumine toimub, et surub teid nagu muutustesse, et ei saa enam nagu vanaviisi, nii nagu teie tunnete siin, et te peate selle ära muutma, ennem te ei saa nagu seda muutust luua oma elus, vaid te nagu käite nagu selle tsüklis ikka ja jälle ringi, kui te seda muutust ei loo endas. Sest et mingisugused hirmud ja kahtlused tekivad ikka ja jälle teil igas suhtes, kui te suhtesse lähete. Kui te selles suhte näiteks lõpetate ja lähete teise suhte, siis tulevad need mingil moel või mingil viisil ikka need esile. Te ei saa iseenda eest põgeneda, et kui üks inimene lahkub teie elust, et siis need nii-öelda probleemid ei kao, vaid need käivad teiega kaasas, sellepärast et teie enda sisemuses ongi need. Teine inimene lihtsalt toob need nähtavaks teile, et te saaksite sellega tegeleda ja ära muuta, transformeerida. Ja lähisuhted on kõige imelisemad ja kaunimad suhted, millest saab siis iseenda energiat hakata muutma. Sest need trigerdavad kõige enam meid. Nii, aga tema tunneb jah sellist, ta näeb teist sellist sõltumatut, enesekindlat, julget, seksuaalset, kirglikku naisterahvast, kes on nagu päike, väga ligitõmbav. Aga ta ise nagu justkui ei paku teile kõige võib-olla suuremaid muutuseid siin elus või ta nagu tuleb siis nii-öelda nende väikeste pakkumiste või vestluste või kokkusaamiste, mis iganes kujul, et need ei loo nagu mingisugust müstilist või drastilist muutust teie elus. Aga tema enda sees toimub küll siin väga suur muutus läbi teie ka kohtumise või teiega suhtlemise. Ja teil samamoodi temaga seoses. Et siin mingisugune muutus on, see tsükkel nagu, tal on nagu mingisugused tsüklid nagu, ta tunneb või tajub mingisugust tsüklit. Et üks jälle nagu kukub või laguneb küljest, siis jälle nagu liigub sammuka edasi ja siis jälle nagu toimub mingisugune üles-alla liikumine tal. Ja samuti ta võib näha, et tal on selline potentsiaal või võimalus teiega oma elus siis mingisugust muutust luua, aga ta näeb seda, aga ta teeb selles suunas väga imeväikseid samme, võib-olla pea olematuid samme, te võib-olla ei tunne, aga tema nagu aeg-ajalt nagu justkui suhtleb või teeb ettepaneku või saate kokku, et see ei ole nagu mingisugune suur muutus või see ei ole mingisugune suur ettepanek või uudis või midagi suurt siin nagu otseselt ei toimu, mis teie vahel saaks nüüd siis nagu kuidagi see areng toimuda. Et ma ei näe siin seda mingisugust väga suurt arengut, ühesõnaga. Mida soovite teie temalt? Jah, teie temalt soovitegi seda, et oleks siis võib-olla selline aus vestlus, oleks rõõmu, õnne, unistuste täitumist, nagu siin näha, intiimsust, harmooniat. Ja te soovite nagu puhast selget vestlust, võib-olla natukene võib-olla jälgite teda või vaatlete teda kõrvalt või siis jälgite sotsiaalmeedias või mis iganes, uurite tema järgi või midagi. Aga te soovite temalt siis justkui sellist ausat vestlust, kommunikatsiooni, unistuste
täitumist, sest teie tegelikult näete temas justkui seda unistuste kuningat, kes tuleb valgel hobusel, aga loob päris palju kannatusi. aga samas ka uuesti sündi, mida see poiss siin nagu justkui lillepärjaga või mees või poiss, kes iganes, selle lillepärjaga nagu kuulutab. Et jah, teie soovite nagu seda armastust, harmooniat, kodu luua võib-olla ja seda unistuste täitumist ja siirast ja ausat vestlust. Mida soovib tema teilt? No tema soovib tegelikult sellist, ta soovib tegelikult sellist suhtlust teiega, sest see loob temas sellist põnevust, kirge, särtsu, mürtsu aga mingil põhjusel ta tunneb ikkagist siin nagu segadust, et nagu me näeme, siin on tal erinevad karikad, erinevad võimalused. Siin on loss, siin on vikerkaar, siin on merineetsi, siin on liblikas, siin on, mis siin veel on, kass. Midagi veel. Et ühest küljest ta on natuke segaduses, teisest küljest on mingisuguseid unistusi teiega seoses. Väga naljakas kass on siin. Väga naljakas, ma pole nagu enne märganudki seda musta kassi. ja ma ei saa aru, mis see teine siin on. Lohe või see punane? Ei saagi aru täpselt, tõesti. aga siin on jah seda segadust ja ilmselt teie vahel on ka vahemaa. Te olete üksteisest eemal ja ta nagu teeb plaane ja mõtiskleb, aga ta nagu ei tee nagu otseseid samme teie suunas. Et need sammud ongi nagu võib-olla see ühenduse võtmine, helistamine, võib-olla on mingisugused kokkusaamised, võib-olla ei ole ka, aga nad on nagu väga tagasihoidlikud ja nad mitte midagi sellist suuremat muutust selles suhtes nagu pole loonud. Et teie vahel toimub see, ilmselt teie olete oma energiaga üksteist nagu aktiveerinud ja teist toimub mõlemapoolne transformatsioon. ja ma usun isegi, et tema võib-olla väga palju ei olegi sellest rääkinud, aga ta tunneb ja tajub seda transformatsiooni ja muutust enda sees. See muutus paneb teid mõlemaid vaatama maailma läbi teistsuguse vaatenurga või vaatama teistmoodi, kui te seda varasemalt tegite, te hindate asju ümber. Te vaatate asju teisiti, teise pilguga ja see on teie mõlemapoolne, mõlema transformatsioon, mõlemal toimuvad siin muutused. ja siin võib olla ka seotud, vähestel võib olla ka seotud siin teine suhe selles suhtes või on siis mõlemad on suhtes või see on üks pool suhtes. Stabiilses pikaajalises suhtes on olnud siin keegi, üks pool või siis mõlemad. Ja see nagu loob võib-olla takistust teie kokku tulemisel, vaid olete nagu sellest unistusest või soovist väga nagu eemal. Aga tema jah, nagu ma näen, et ta ei tee nagu siin, tema tunded on küll väga natuke suuremad kui tema tegevus, sellepärast et siin on juba üks orkaan välja tulnud, kus ta nagu teie suhtes tunneb nagu suuremaid tundeid. Võib-olla, et kui välja näitab, aga tema tegevus või tema soovid teie suunas on väga tagasihoidlikud hetkel.
et mida ta soovib teilt, on teiega võib-olla vestelda, suhelda, unistada ja võib-olla planeerida kokkusaamisi, kohtumist, sest teie vahel on vahemaa, uneleda siin. Tal on omad soovid teiega seoses. Ta on nagu kuidagi illusioonis. Aga ilmselgelt ta tahab nagu kohtuda teiega või kokku saada. Ja siis ta nagu kuidagi uurib võib-olla kogu aeg maad, võib-olla te ei olegi nagu täiesti totaalselt nagu paar või koos, sellepärast et mul tunneb sellise kaardiga ja selle kaardiga, et ei ole nagu päris koos. Ja siis ta nagu uurib maad või vahepeal nagu annab ennast märku ja küsib ja uurib, et kuidas teil läheb ja mis te teete ja mis on teie elus muutunud ja et teil on nagu selline soe ja lähedane suhtlus omavahel küll, võib-olla siin osadelgi päris kindlasti, aga te ei ole nagu, te olete jah siin üksteisest eemal ikka, ma näen. Nii, ja ega siin rohkem muud ma vist ei lisagi praegusel hetkel. Aga teie võite võib-olla või te mõlemad võite võib-olla, te olete võib-olla sellises situatsioonis või olukorras, kus te võib-olla plaanite seda olukorda kas arendada või siis lõpetada. Et siin on kahtepidi võimalikkus. Võtan teile siit sõnumit, 2 sõnumikaarti ka, ühe võtan endalt ja ühe võtame siit teise. Keskendud võimalikule või eelseisvale draamale, katastroofile või kriisile, ohvriseisund. Jah, et siin te võib-olla nagu keskendute natukene sellisele kriisile või katastroofile või draamale või te eeldate midagi või te kardate seda nagu seda kriisi või draamat või katastroofi. Ja see võibki tulla alateadlikult, et te võib-olla ise päris ei teadvusta või siis kui te teadvustate, siis need mõtted käivad teil kindlasti läbi ja te teate, millest ma räägin. Et miski mõte jookseb sulle, et kardate, et see suhe ei toimi või kardate, et ta petab teid või kardate, et ta valetab ja tüssab teil, et mina vaatan alati läbi armastuse seda olukorda, et keegi ei saa mulle valetada või minuga manipuleerida või mind tüssata, et ma olen väga teadlik sellest, et mina vastutan 100% oma tunnete eest, oma suhete eest, oma suhtluse eest. Ma ei vaata kuskile väljapoole ega süüdista mitte kunagi teist inimest. Alati, kui ma tunnen kuidagi raskelt või ebamugavalt, siis ma tunnen muidugi selle tunde lõpuni ja ma vabastan selle enda kehast. Aga selleks, et algul teadvustada üldse, et märgata, et mingi tunne on minus, siis ma alati keeran silmad enda poole ja ma tean, et see väline olukord trigerdab ainult minus olevat emotsiooni, mis siis pinnalt kuskilt välja tuleb, mida ma saan siis lõpuni tunda ja jah, see ongi ebamugav. Ja tihti võib-olla alguses lähevadki need mõtted selle peale, et kardate mingisugust kriisi või mingisugust lõppu või eriti kui siin on mingisugune hülgamishirm ja kartus, et see suhe ei toimi, hirm, et see ei loo, et teil ei ole selles suhtes tulevikku ja teie unistused purunevad või mis iganes. Et te panete kindlasti tähele, kuidas need võimalikud versioonid teie silme eest või mõtetest läbi käivad. Ja sellega te tegelikult lootegi seda reaalsust, kui te sellele tähelepanu pöörate, kui te fookuse sinna suunate. Et imeline oleks jälle siin iga hetk oma tundeid ja emotsioone ja laenguid puhastada, kes teavad ja
ja on sellega juba sina peal, siis on väga kena ja kui te sellega tegelete ja need enda teadvusest vabastate siis, et igasugune katastroof ja igasugune kriis ja igasugune hala ja ohvrimeelsus ja see on kõik draama ju, kõik on draama. See liigitub sinna draama alla siis, et kui me juba nagu keskendume eelseisvale, et me eeldame või arvame, et see niikuinii ei juhtu ja see niikuinii ei toimu, et sellist asja ei tohiks üldse endale lubada, vaid see olukord tuleb puhastada. Et muidu te loote alateadlikult isegi enesele teadvustamata neid olukordi aina enam ja enam juurde. Ja siis liigumegi nüüd teise kaardi poole, mis on ka nii naljakas see, et see kaart räägib ka puhastamisest. et täna on siis selline ladumine, kus kaardid suunavad teid ennast puhastama ja alati need kaardid on väga illustreeriva ja ilusa sellise sõnastusega ja nad on nagu väga ilusa väljendusega, aga neis on alati sügav tõde sees, kui vaadata läbi kõrgema teadvuse pilgu seda. Ja igas sõnumis võib olla väga kõrge sõnum sees, kui me vaatame, oleneb, mis tasandilt me vaatame seda. Sest inimese taju ja tunnetus on väga erinevad, kõikide inimeste taju ja tunnetus on väga erinev. Et üks võib ühte lauset tõlgendada ühtemoodi ja teine teistmoodi, oleneb, kus sagedusel ta parasjagu asetseb. Aga vaadake seda läbi, tõlgendage ja vaadake alati neid sõnumeid läbi kõrgema teadlikkuse tasandi. Ja ilmselt te olete juba päris palju teadlikumaks saanud, kui te minu kanalil olete siin püsivad vaatajad. Nii, aga puhastamine siis selle kaardiga on see, et suvine vihm sümboliseerib taas sündi ja puhastumist. See peseb maha vana, luues ruumi uuele. Vesi on seotud emotsioonidega ning suvine vihm võib tähistada pikaajaliste tunnete vabanemist, mis viib sisemise puhtuseni. Vihmal on ka uuendav jõud. Vanas ütluses aprillikuised vihmad toovad maikuu lilled. Peitub tõde ka. Pärast puhastust saabub õitsemine. Kuid uus ja elujõuline energia ei saa sinu ellu voolata, kui see on ummistunud mineviku koormatega. Siin ma just seda rääkisin. Ja nüüd on aeg keskenduda siis puhastamisele, nii enda keha, meelt kui ka ümbritsevat keskkonda. Ja see käibki läbi siis enese puhastamise. See loob ka ümbritseva keskkonna muutuse. Ja see on justkui ideaalne hetk segaduse kõrvaldamiseks ja oma ruumi värskendamiseks. Lase lahti vananenud energiat, et kutsuda sisse midagi värsket ja elavat. Ära võta asju isiklikult, vabasta end süüst, pahameelest ja kahetsusest. Puhasta oma mõtted, sõnad ja teod. Puhastamine on tänapäevane alkeemia. Kui miski ei teeni sind ega too rõõmu, lase see lahti. See hetk võib tähendada ka külluse kasvu, sest voolav vesi on õitsengu sümbol ja suvi on laienemise aeg. Kui lased minevikul lahustuda nagu vihmavesi maasse, hakkab sinu ellu voolama rohkem selgust, kergust ja võimalusi. Lase vihmal end värskendada. Pese end puhtaks ja ole valmis uueks õitsemiseks.
on siin lõpetuseks teile imeline sõnum. Ja võib-olla see sissejuhatus, mis kestis päris pikalt, oligi väga asjakohane sissejuhatus, seepärast et minu arust kaardid nagu nii perfektselt toetavad ja annavad ühtse sõnumi siin teile. Suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!